kuti ameni. Mulungu akudalitseni koposa nthawi inonso ya madzulo amene tikhale tikuphunzira mawu a Mulungu motilimbikitsa kuti inu ndine tisasowe ngakhale mpang'ono pomwe. Ndicho linga chakuti pamene tauyamba ulendo wopita mu ufumu wa Mulungu, mu ufumu wa Mulungumo tilowamo koma ndi zisautso zambiri, chifukwa ulendo wathu sulingana ndi masiku amene tidawuyamba. Tili kufupi kwenikweni kuti timalize dongosolo la nthawi ya pansi pano, kuti munthu akalandire mphoto ya ntchito imene anagwira. Pamene tili kukhala ndi kuyendayenda m'dziko limeneli, chithunzithunzi tikhale nacho kuti ulendo wathu uli pafupi kuti tikalandire mphoto polingana ndi mmene inu ndine tidachitira. Tisamachese chophweka ukacha mmawa ndi kuyesa mwayi kuti silifika tsikulo tibasangalala ndi kuyendayenda. Inde okondedwa, ngakhale nkupusisika kotere, koma tsiku lina lipenga lidzalira, tsiku lina lipenga lilira ndithu, kuti munthu apite akapumule ngati kuli kopumula, komanso akalandire mphoto ya choyipa chache ngati kuli kotheka kutero. Ine ngati mtumiki padzulo wano kwanga ndikufuna kuchenjeza kuti maso atseguke, tipitirire kuonabe patali. Ameni mpingo. Amene tinali limodzi dzulo mmawa, tinasiyanirana mu chapter cha Yuda 4, mene tinali kupezamo angelo ena amene adachoka pokhala pawo. Okondedwa, phunziro langalo ilolo ni mati inu amene mutumikira Mulungu ndinu atumiki, ndipo akamakuonani Mulungu akuonani inu monga angelo mu nyengo inoyo. Ndi pamenepa timapeza angelo ena amene sadasunge pokhala pawo. Ndi angelo amenewa timafotokozera zifukwa zina zimene zikupangisa kuti angelo asasunge pokhala pawo. Tamverani mpingo. Ndinafika muyezo wakuti ndinavula jakete pochenjeza atumiki a Mulungu za chimene chikuyenda ku dziko lapansi, kuti chikaononge kachisi wa Mulungu, komanso kuti chikanchose mtumiki pa malo ake. Chisanzo chimene ndimapereka ni mati m'dziko la Zimbabwe munali puleya wina amamutcha kuti Stanley Ndunduma. Anali puleya wabwino kwa basi, koma mavuto amene anali ndi Stanley Ndunduma ndi kusasunga position. Nthawi yofunika kukhala kumbuyo, iye amapezeka ali kutsogolo, koma akaupeza amasewa ndithu. Koma vuto lakero lidampangisa kuti coach wa dziko la Zimbabwe muzaka zimenezi apange chisankho chomsiya kaye kapena kumuyika kaye pa benchi mwina kusamuyitana kumene. Ndipo lero wabwino koma sasunga position. Ndiyeni manena kuti inu ndine pamene tikufika pamaso pa Mulungu ngati angelo ngati atumiki
amene mulungu watiyitana kuti tikakhale mchifuniro chake ndi kuyenda mchoonadi chake titatha kutembenuka mtima. Pali malo amene mulungu watiyitanira. Buku la Chipangano chakale m'buku la Deuteronomy amanena kuti malo oyera akhala amodzi. Kotero kuti pa umodzi wakukhalabe pa malo oyera umampanga mulungu ukuoneni inuyo kuti muli ndi position. Musayiwale kuti zipembedzo zathu zimene inu ndine timapembedzamo mulungu amaziona ngati ma position poyerekezera ndi mmene play amasewerera. Ndinene bwino pamenepo ngati mukusewera netball kumakhala malo amene amakuyikani kuti iwe usewera mpiranso chimodzimodzi. Ndiye ndikunena kuti ameneyo ndi amene ndikuwatcha kuti ma position. Tamverani chilengedwe chonse mawu a mulungu adalola kuti anthu ake amene tikuchita choonadi tikhaleni malo amene tizikhalapo pamene mulungu azitipeza. Pamenepo amapatcha kachisi wanga wopatulika kapena kuti pamalo anga oyera. Ndiye malo oyera amenewa Satana ndiyerekezi akwadziwa bwino chifukwa pamenepa pamasungidwa malamulo a mulungu natsata okhala pa position iyo kaseweredwe kazinthu zakumwamba kayimbidwe kazinthu zakumwamba kapemphereredwe kazinthu zakumwamba paine kukhala malo okhazikika amene munthu azichitapo operate within asatuluke mkati mwa malire mu dzina la mapemphero. Asatuluke mkati mwa malire mu dzina la kuimba. Kodi zikumveka izi? Ngati afuna kuimba akalepa position munthuyo zisafike poyaluka mpaka palajomone ayi akalepa malo poyenerera chifukwa position sikumulala kuvina chisawawa. Ameni. Munthu yakalepa cha Bible likuti angelonso amene sadasunge chikhalidwe chawo adatenga nakawayika m'maenje a ndima anasekera chifukwa sadasunge position. Kodi zikumveka izi? Ameni mpingo. Ameni mpingo. Uyenera kudziwa chimene ukena kuchita. Mawu a mulungu amatiphunzitsa kukhazikika mchikhalidwe choyenera pachipembedzo chakupita kumwamba sichisawawa monga tichiyesa. Kodi zikumveka izi? Tsopano kuchokera ku chipembedzo chija mnali anakonza dongosolo la zinthu zambiri koma poyang'ana pa charity chimene chasunga malamulo chasungaso chiyero nakhala monga mwa malamulo powayang'ana kuti akhala pa position akuyenera kuatumizira china chake chimene chingamchose munthuyo pa position yake. Ngechikonzero cha chipembedzo cha Satana adayika zinthu ku dziko lapansi zimene zizimveka ngati mawu a mulungu zizilankhulidwa ngati mawu a mulungu ndendende nkumakhala ngati kuti zili za mulungu ndithu kuti ana a mulungu poona zimenezo achoke pokhala pawo achoke pa position. Ndikuyivula jakata idzulo ndinavulira kuti muone malo amene tili ku chipembedzo cha Satana tidayitamo zinthu zimene zimatchedwa kuti makalaino. Kalaino ndi chiwanda chimene chiphunzitso cha Satani chimanena kuti ndi mngelo amene amakhalapo tsiku limene munthu akubadwa. Kuti akungobadwa nthawi yomweyo
kalaino amabwera pafupi ni munthu uyo. Tamvera chodzachita kalainoyi ndi kutolera information, kutolera dongosolo la moyo wa munthu kapena kuti mbiri yanu. Kodi sikumveka izi? Ndiyakuti mngelo ameneyo amatenga chilichonse chimene niyo mukuchita kuchokera tsiku limene mwabadwa. Olo mutamfunsa ngeloyo ankatiphunzitsa kuti olo mutamfunsa mmene mwanayo ali ndi zaka 4 ankavekera akamalira kalaino yapoza kuyerekezera chifukwa anali pompo amatolera chilichonse. Ndiye Satana podziwa kuti ndamtuma ameneyi azitolera information ya munthu, poyang'ana mmene chikhristu chilili, mmene zipembedzo zina zogwirira choonadi ngazitsata malamulo moyenera monga muchilengezeso cha Bible, monga muchilengezeso cha mwini wake Mulungu, monga muchilengezeso cha Mzimu Woyera kuti mpingo munthu wochita izi wakhala pa mawu. Poyang'ana anthu amenewo Satana adakonza kuti ayi koma tiuse mzimu wina wakalaino. Kodi sikumveka izi? Munthu walemba buku Paulo akuti koma inu simunalandira mzimu wa dziko lapansi. Ngakuti Bible pomuyang'ana mbali kalaino akungompasa dzina lakuti mzimu wa dziko lapansi. Kodi mukundimva? Amene anali kuchita pakati pa mpingo mzimu wa dziko lapansi. Amene zipembedzo za Satana akumutcha kuti kalaino ndi wamphamvu, ali ndi zochita zace, ndi wamasamu ace kote kuti ambiri akopeka. Madzulo ano ndimafuna inu mumvesese kuti mulitu ndi malo a Khristu. Inu anzanga achipembedzo cha Seventh Day, malo anu amene Mulungu adakuyikirani patso chifukwa Satana akubweretsa plani yoti inu muchoke, ndipo ambiri achoka chifukwa cha kalaino. Zimakhala bwa kalainoyi mwenjira ina umayima ngati mzimu wofotokozera mbiri ya munthu, koma mukawuyang'ana mbali ina mukamawumva umakhala ngati mzimu womulota umene ukungolota, koma ayisukhala kuti ukulota ukufotokoza chimene Satana adautumira kokapanga kwa munthu. Ndiye mundimvese kunja kuno kuli dziko limene limatchedwa kuti Israeli. Ku Israeli kumeneku kulika chipembedzo kena kamene kamatchedwa kuti Mo-Anadokima. Aliso ni mabuku awo, aliso ni dongosolo lawo, mukapeza ngati mufuna kugugula, mukapeza kuti pa Albert Pike ndiye mtsogoleri wawo. Koma kachipembedzo kameneka kadayimika mzimayi mu dziko la Israeli amene Satana adamkweza ndi kunena kuti ali ndi kuthekera kopereka zozizwa ku dziko lapansi kupyolera mu zinthu zolengedwa. Poyambapo anabwera ndi vumbulutso lochoka kwa Satana loti azitunga madzi mu mtsinje wa Yorodani. Madziwo azipereka kwa atumiki azauza anthu kuti mukhoza kuchira mukamwa madziwo. Ndiye madziwo anayamba kuwapasa dzina lakuti anointi water. Tamvera pogwiritsa ntchito kalaino zimakhala bwanji? Zimakhala chonchoko. Ndi chipembedzo cha Satanacho chidapanga transfer mzimu wa kalaino ndi kudzoka timiyala tochokera mu mtsinje wa Yorodani makamaka padera pamene panabatizidwa Yesu. Ndi anatolatola tija timiyala. Ndi timiyala timenezo anatibatiza motheratu ndi mzimu wa kalaino kuti munthu
akapita kwa kapempha ampatseko kuti tizimthandiza kudziwira mavuto a munthu. Kodi tili limodzi? Kodi tikumveka? Ameni mpingo. Ife pogwirizana n'moto timayi tinali ngati masatanic priest, ngati ansembe watenga ziphunziso za mkulu wosokonekera Albert Paikiyu ndi kutapirako chikhalidwe choyipa cha Satana choti tizidziwa mavuto a munthu. Ndiye ndinapereka dzanja langali ndikubola kuti zikumveka eti inu simuona kutaliko koma abale ali kuno wawo mukuona pamene kuti ndipo lotulukira uko kamwala ndi kunenako kanali apa pakatipa. Mwandimva eti kuti zikumveka makosana. Ameni. Awaona ndakula mpingo wanu sangalole kuti nzinama awaona. Zikumveka eti chabwino. Ntchito yakameneka ndi kala ino uja amakhala ndi inu yauja otolera mbiri yanu. Ngati ndili ndikamwala kameneka ndiye kuti nimapita kukatsegula utumiki. Kuti mukundimva? Ndiye ine ndimakakhala founder utumikiko mu dzina la profeti. Pamukundimvesa mpingo chimenechi ndi chinyengo chimene chagwetsa dziko lapansi. Inu mumve pa ndiye simakhala chonchi. Amayi kabwera njebwanjabwera ndiye simayi amabwera. Kala ino ndayika apapayu akulandira information kuchokera kwa kala ino uja mumabadwa naye otolera information uja yainiyo uja. Pamukundimvesa kaya ndiye uja dzina lanu akulidziwa. Ine ndili ndi akaka ine ndalika apa chakuti profeti anayika uko. Kuti zikumveka mwani yangu tisiacha kanali kumbuyo. Kuti zikumveka kudzanja la manzere kwa amene adasambisa maliro akula amene achandisuse ngati adatendeniza kusana adapeza kachiphera apakowala kwambiri mpamene padalika laino kumene muliko kuna jeli ya mumpe kakumbeni mukakapeza kuti mudapanga imbamo kali chapo. Kala ino lidayika pati? Kala ino lidayika pati? Pamene ndiye mzimayi abwera kaya mzibambo abwera ine ndiye ndimanena kuti ndikuona inuyo dzina lanu ndinu John kwanu ndi ku Zambia. Tsopano chifukwa chakuti John ndine sindinakunanepo koma akutchula kwake palo mweyo ndimayamba kuzizimuka ine amene akundiululani. True man of God. Kala ino akuhamba kukuuza ine kundizati hey ameneyu amayi yake anali wolumala. Mzimu wa Mulungu akundiuza kuti amayi yako anali wolumala. Iwo kuti true man of God. True man of God. Ndivompo mzimu wa Mulungu akundiuza kuti mwamuna wako ndi Edison. True man of God. Tili limodzi. Tile ni nyumba mwanu. Ngawa nyumba mwanu. Ngawa ili kuchipinda. Apa ndikuona begi. Mattress. Yofila zikamba zakuda. Kodi muntu amini wadziwa bwanji mpaka mtundu waja uwa mattress. Makosana dziko lapansi akatero munthu amakhala kuti wapedezeka. Koma cholinga chimene Satana akuchitira ichi kodi mukundimva ndikufuna kuchosa munthu pa position, kumchosa paja pa malo ake. Bible likuti angelonso kodi zikumveka amene sadasungepo khala pawo
kutanthauza kuti mwana wa Mulungu akabadwa amayenera kukhala ndi pake pokhala pachalichi pake pamene amvere Mulungu amulankhule. Kodi tikumveka? Now maprofeti awa amene abuka ku dziko lapansi akumakhala ndi makala ino amene amafufuzirira kudziwira zimene inuyo muli okondedwa zimafika poyaluka mpaka kuti amayi ndikukuonani pansi ndiyofira afupiti koti ndiyofiranso. Okondedwa mwazimva matelevishoni kuti profeti mpaka umachuleza mkati muntu wetu ndiye kuti watha kumbuye kukwayima unchinga chifukwa iliyonse agwa watheka. Manja abambo tambera chimene Satana adapangira zimenezi ndikwachosana Mulungu kwacha pamawu ndiacho kama Adventist wachuluka ulendo kutsata amene akuwafotokozera zovuta zawo nanga ku 7 aliko mapeto wake watu akupita chifukwa kumakauza mmene mavuto wawo adayambira. Amayi anu adatenga lichero ndi ankapeta inu muli kumbuyo ndiye deya adakugwera licha mutu deya akupeta deya anapera mutu mwana basi kutekwa amakuona ni kuti muli ndi deya iwe kumapita kuti ananditira deya ndikuchoka pa chipembedzo chako kuti ukachosese deya kwa profeti makosana zimenezi ndikukugawira mizi ndi njira zimene dziko lapansi lapanga potenga mzimu wachinenero mzimu wa profesi ugawa kuyika m'manja mwa anthu a Satana kusiyanisa kumavuta kwambiri kuti niyo mudziwe kuti ichi nchinyengo kapena amukunimvesa kaya. Koma lero ndikuwuzeni kuti masukulu amenewa akuwatcha kuti School of Prophecy ndi aneneriwa akumapita mene mulilinu mukoza kulipira ulendo kaka mukwera ndege ku Ghana zilipo ziwiri, ku Nigeria zilipo 4, ina yangobwera kumene February ya chaka chomwe chino pa Zambia hapa ilipo School of Prophecy. Wakuti mulipa mukoza kupita ndikukayamba kutenga ziwanda za kala ino pa Zambia popa. Ungobwera kuno china mpindi chitsata chati chichanicho chitsata pa zati. Mainga bambo ambuye ndituma kuti ndiulule kuti musamale ana Mulungu mukhalepo khala pano musayiwale kuti angelo iso amene sadasunge position adaponyera kumayinjaja pasala pang'ono akuponyera kumtima kutopa nanu chifukwa mbiri mukumazemba machali chulani mukumachizemba mya mkati mawiki mama makasande zimangokhala kumapumazi zimene tikumamyata pa ulandoko profeti sonso paso kulikhala ino ine ndikunena apa sifa kumva posa joda pompa sikale akazimiri zapitazo dajila kupita kwa anthu osunga ndalama dziko lapansi ukawuza kuti izi ndalama zimabwerazi mwawuza atseke samabwerezi chifukwa kulamweliracha amatumizabe kwa ine makobi chifukwa chacha chakala ino amainda mambo tambera ni mzimu wasokonekera pano musanditenge mawu uneneli woona ulipo ameniti koma inuyo kuti mukasiyanise ndipo vuta chifukwa chake ingo ino ni pacha opposition. Ini munawerenga buku la machitidwe limafotokozera so za Yuda ena amene amatulusa nsoja ziwanda tambera mukakhala kumeneku mukamatumikira kala inoyi mwana wake amamutcha kuti majibu azikumveka kaya amatchedwa kuti majibu
majibu ndi chiwanda makosana tamvera mwaziwanda zonse chiwanda ichi ngechili ndi luso la padera chimakwanitsa kupereka zabwino kwa anthu majibu siwa masewu ndi amene mumamva anthu kuti anapita kokaba ndikumanena kuti mulungu nditanyini ndithandize ainyaka atazuka mpaka chidima mwini wake wa nyumba wakubaya osamgwira basi pia wapita majibu amakwanisa pang'ono akanendipezerera abambo auje ndikuimba cha koma mangu kugwedeza kwede amayi basi ukenda kuti uzimisa tayo mambo chisoko abambo adezi ata abambo aju akanakugwira majibu amazembesa cha muntu niwachabe amakwanisa kupereka soza cha ya majibu yo ngesta kunyanjako nganada faritsa ndikupereka kudzoza kwa badera mazi amena machedo anoitija water koma paeka majibu paeka anointoyo bodo limodzi lokani mazi okwana 500 grams tambera mumasungikamo ziwanda pafupi 300 kodi mbunimba ameni ndio chimwe chitika nchani majibu ni anaenda pakati pa mamemba akipembesocho kapena mpoloti kapena community ngati muno ngati muitano wati mupite kuti kuchali chikoke ndi amapanga bwa amawazani chenga pakati pa usiku kodera limene basi uyo adwala uyo adaniso adwalaso aikachani pamenepo ziwanda mwayi mukapita kuchali chikwake kapena mukampeza iye amakwanisa nso kuzitani ziwandazo kuzichosa amaika ndi kuchosa cha kodi mukundimva amainda bambo tentikale maso kusamala kwambiri pamene taponda masiku oda omaliza ndipo Bible likuti angelonso amene sadasunge potani pawo pokhala pawo anaponya kumanjaja andimo chikuvuta anthu mavuto apanizikiza kwambiri moyo wake chifukwa chakukhuta kisowawa ndi mavuto ambiri tafika pozimbidwa kuyiwala mulungu wake ndi kuyiwala position imene mulungu adatipatsa ndetayamba kupita mmalo osiyana ine ndichenjeze kuti kuli masukulu amene akuwatcha kuti school of prophecy mmene akugawa majibu komanso kalaimo ziwanda zimene zimakwanisa kupereka zaja zabwino tamvera ziwanda zimenezi sizingokwanisa kupereka ndalama zokha ayi komanso zimakwanisa kulenga chinthu cha moyo chokhala ngati munthu ameni mwafunsa zipatala misayo ina kumeneko ndi ziboliboli zoti sizinaoneke bwinobwino anangotayira chinachitika ncha umapita kwa profetiyo majibu amakhala pakati papa akumvesera ineyo mwezi uno chaka chino ndili mbanja ndiche nambala 6 ndilibe mwana kuti zikumveka ndiye ndikufuna chani ndiye mwanayi ukamfuna kwanda wa profeti ucha kaya nkwabusacha majibu akuda akumvesera kuti ayaya wakufuna cha akufuna mwana tamvera madzulo ukada majibu amanyambita kumapazi abambo kodi mukundimva ndiye kumamveka ngati kukuzizira akachita ngati akufunya mapaziwa kuti sakudziwa chikutika nchani ndikuti majibu amakhala akulowa mthupimu ndikuka
kula tutilonse labambowa pamenepo pologalamu ikayambika kuyima kuchitika tsiku lizi. Ameni mpingo, ameni mpingo. Amainda bambo zomvesa chisoni kuti ngakhale ndikamayenda zaka zino ndakumana nawo azimayi amenewo, ndikukumana nawo ana amenewo akuvuta, ena ali ndende ndi osausa, si anthu obadwa chifukwa cha ziwalo imene ndi mbewu ya Satana ku dziko lapansi. Kodi zimveka? Ameni, ameni. Kada alipo kanyamata kameneko muzaka zanga ndikuphunzira sukulu ili standard 2 sinimaliwala makosana mwana amene amati kuyamba akulu ngati amenewa a standard 8 kuyambana nawo ndi amakagwira pamwanako koma anyamata amaponda mmene mungamenyere mwana sazalira sazatuluka magazi mpaka pamene mdala wa Satani mpamene ndazadziwira kuti oho inali mbewu ya Satana. Mmene mwazuzulira muja, mmene mukumenyera muja, sakumva bwa, uwona bwa, kangoti gwa. Ndi mbewu ya Satana. Yobadwa, chifukwa mudakapempha, kwina kwache, kuthekera kulipo, wazwa kunakhala nawo ana, koma anawo amabwera mukudzoza kwa mphamvu za majibu pansi pa tala ino kapena kuchokera kwacha achipembedzo cha mola sandogma. Ngosana imene ndi njira imene Satana akuchita ku dziko lapansi kuti akachose mpingo pa position. Kodi mukundimva? Tili modzi kwani mpingo? Amayi ndi abambo ine ndikusimikizireni kulikonse kumene mukundimva nthawi yakwana yakuti mubwerere kwa Mulungu ndi kuganiza konse mwa chidzalo cha Mzimu Woyera. Akutuyikireni ndi kukuthandizani chifukwa nthawi sili pabwino. Satana akuchita chotheka kuti munthu ansokoneze achoke pa malo ake asakhalenso opembedza nda Mulungu. Nthawi yathu ikupita kumapeto chifukwa chake Satana akuchulusa zizindikiro zambiri kuziyika ku dziko lapansi. Ndi mzimu wa dziko lapansi umene ukusocheresa anthu ambiri chifukwa chakuti majibu amakwanisa kupereka zabwino. Anthu umaganiza kuti anandipempherera uje ndiyenda pesa chabwino chicha tentikalowe kuti kumene kumbukirani kuti kuli Ayuda ena kuti zikumveka amene amadzitcha okhanda Ayuda malingana ndi chivumbulutso chapter number 2 koma asala Ayuda. Okondedwa, alipo anthu odzitcha ma man of God koma asali ma man of God, ndi man of man. Kazikumveka kaya? Ameni. Amayi ndi abambo tili pambali pena pake posowesa mtendere malingana imene nyengo ikuyendera. Tisamale amipingo ina mpaka imanzanga Seventh-day Adventist paso kunjakuno kulikala ino amene akulikomesera Sunday akukomesera zipembedzo zonse pansi pa thambo poperekamo mmene mzimu wina wakhala ino mwathandizidwa ndi majibu kuti azigawa zabwino ku dziko lacha kote kuti ambiri ainu mwachoka pa position mwachoka pa malo. Lero Mulungu akukuyitanani mubwerere pacha pamalo. Bwererani ndizozizwa koma zochoka kuziwanda zili ndi kuthekera zimenezo kuti zozizwa zichitike. Tamvera mmene ine ndinali kuchipembedzo cha Satana ndafika pokhala ndi mtengo nyumba wa makobi $3 madzulo ndimalowa kuchipinda ndigwada pansi daimo kuitana ziwazatu
daimo ndakabwera daimo sanabwera koma pakhale fungo la ndalama zimachita kumveka ndalama za nyuwani zinaenda kulowa nyumbamo kumveka fungo kuti katikati la kubanki chipinda chonse madamu amachita kusanga kumene ali kwati koma mmawa kuli kudyacha zikulowa kumveka fungo la madola ndiye umatuluka mtengo umenewu mukamphika kamene tidali nako nyumba basi pa dola 3 basi kwede okondedwa zikamba kulakatika pakala bene zaya mbira pakala chipindacho mpaka umumu anko mumu ndalama basi ndilekezere pati pamenepo basi achina dola basi ata daimo apita kuyamba kupakira cha ipo ziwanda zimachita zozizwa mpingo musathamangire zodabwisa za masiku omaliza nitikale pa chipembedzo chomwechi ndikudikira mulungu ulemerero wathu uli mtsogolo tikunena Yesu akadzabwera ndi pamene tikakhala m'misewu ya golide osati golide wolelolayi wolewana yetu gahena pasopo amayinda bambo khulupirirani mulungu alipo anzanu akupezana koma kuchoka kuziwanda magalimo alipo akugula koma ndalama zochoka kuja kuziwanda chapanga ni business takira ni ntchito ndikudikira zimene mulungu akukupasanizo musafune kuonjezera kuti zikumveka kuti sadabwerepo munthu kuno wamasenga wamakuuza ndikuti bweresani 100 kwacha ikhala 1 million sakuyenda mulimbimu makosana tili mmasiku oda osiriza tentisamale chifukwa zimenezi ndi zimene zikuchitika ku dziko lapansi ameni mpingo kuti mukundimva mulipompo mwatopa mudakali pomwepo ambuye akuthandizeni tamvera ndikupita ku chigawo china m'buku la Ezekiel chapter number 8 mpaka chapter number 9 tamvera ni mpingo mukamaka werenga mchapter chimenechi Zakaria ndikuti Zakaria Ezekiel akuonesa masoja matomzeya kuti zikumveka iyeyi akutengedwa ndi mulungu mzimu kukamulowesa mchikachisi ndi adalowa mkachisimu adantenga ndi kumpitisa chipinda china kuchipinda kumeneko adayamba kukaona zifanizo zosiyana za ku dziko lapansi amen kodina mkundimva zimene makaona Ezekiel kumeneku zinali zinthu zakuti ampase kumuzindikirisa msogolo mwa nthawi kuti kudzauka zipembedzo za mafano ndi mchitidwe wa mafano umene anthu azidzangolondola koma asakudziwa kumene akupita amen nthawi yanga ndilibe yatha kuti ndifotokose dite nafunika ndiyambire kumusi mene ndayambiramu buna 10-15 minutes to 20 minutes kuti mumve koma kumene ndimafuna kupita ndikumamasi amen mpingo kuti zikumveka somu ni wangane ndayima pano ndimamva bwino chinthucho ndikamachifotokoza momveka sinanga anthu mayambatu kutukana ndikumva zimene mukudalisika nazozi anzanu momuno sakudalisika ndiyamba kutulusa mwano ndipo funa kuthesa mwano ndimafuna ndizikhala ndikatirata statement koma nthawi sikumalola amen mpingo
ndiye ndijowe ndingofika kuma masikiko. Ameni mpingo. Kwadi masiki ncha masiki poyamba ndi chipembezo cha Halloween. Kwa Amerika kuli chipembezo chimene chimatchedwa kuti Halloween. Kwadi kuti masiki sikuonekera kuchoka pa COVID-19. Ine ndinaipeza mene nimejoina chipembezo cha Satana ndakalamo 17 years masiki ilimuti momwemo. Inaenda kale osatilewa. Kodi mukundimva? Makosana ndimafuna kuti kwadi mpingo udziwe chani za mamasiki. Kodi ntchito yake ncha kudziko lapansi. Kuphera fungo, kusefera matenda, kapena mchipembezo. Ngai wozitsata imanyamata nzanga asukulu mukakalakalaka nthai kena mungo panga makafoni panupo kuti Halloween. Kodi kumveka mupeza umboni wakuti kwa Amerika kuli chipembezo chachikulu kwambiri ndiye amenewa ndi amene amalimbikitsabe mpaka lero kudziko lapansi ngakhale kwawoko kuti membala wa chipembezo cha sataniki cha Halloween ayenera kumavala masiki kuja kukamwa. Ameni. Tambera. Ndi chipembezo cha chifanizo cha ngerekezi. Tambera. Chikhalidwe cha Satana ndi kushinga masiki ntchito yake ndi kusinthisa nkhope ioneke mtundu wina. Ndiye ntchito ya maso. Satana akamabwera kwa anthu kudziko lapansi ngakhale kulikonse kumene mumuone amavala nkhope ina, amakhala ndi masiki. Masiki ntchito yake ndi kubisa chenichenicho kapena mumve bwino kutayisa tanthauzo la chinthu, kuchosa identity ya munthu. Ndiyo cholinga cha masiki. Kuti ngati muzavala masiki kusakubera nkumvula unena kuti kunabwera chigawenga cha Zandibera osadziwa kuti ndida. Ndiyo cholinga cha ndipo amenewa ndiye maonekedwe a Satana. Tambera. Kumene uli mfiti kuli konse kumene ukundimva pano mabwera imene inali mfiti yaikulu. Umve utambe nkhawi ina tamba wabwera umvereko. Kulibe mfiti imene imapita ku ufiti kwake ili imene inalilimo mpaka itavala cha masiki. Wafunse ana manyumba mwenu ndamene angakuuseni mwi akuusani kuti iya chinabwera china chake patunda mumango mumamona akutala kuchipinda chachitika ncha kunabwera chinthu chimakhala chinthu okhala iweyo olo ndikhale imene ndikuonekerapo koma ndikamapita kwa mwana chifana ndasintha nkhope ndikhala cha chinthu. So masiki cholinga chake ndikusandusa munthu akhale chinthu kuchapita ku Halloween ku. Ameni mpingo. Kazi kumveka kaya chinabwera kudziko lapansi kuti chizasokoneze osati kuti chizathandize. Ndikudziwa kuti zimene ndikulankhulazi nimazipalamulira udani kwa mzanga 7 Day omwe amene akumamva ena mumatumiza maaudio akamva maaudio ndikukhala mdani wawo pa zimene ndikunenazi. Koma ine sindinabwera kuzasintha chinthu koma kuzaulula chimene ndinkapanga ku chipembedzo changa chakale. Ngati ufuna kukhala udanibe ukhale zine mvuto ka ine kukakamile 7 yonjanga khala naye kaya muti mwambe mwaima mpita mtikapemberabe siku lowero kalomwe nyumbako ngako mukanchamangi. Ameni. Tambera. Ndi chipembedzo cha mafano
koma mafano amenewa amatchedwa mafano ochititsa nsanje malingana ndi kulongosola kwa buku la Ezekiel. Amen. Tchimo lochititsa nsanje kapena kuti fano lochititsa nsanje limene buku la Ezekiel likulongosola mukamakawerengera limatanthauza kuti chinthu chimene anthu onse akuchilemekeza Mulungu chimenecho amachitcha fano lochititsa nsanje. Pamukundimva? Amen. Kukabwera chinthu mdziko chimene sikinabwere ndi Mulungu ndi anthu onse akupanga chiti kapena kuti chikutenga ulemu wa Mulungu ndiye chimachedwa fano lochititsa cha mmene yabwerera COVID yatenga ulemu wanga wa Mulungu ndi fano lochititsa cha nsanje. Amen. 5 minutes ya salai 10 bitepa. Maski number 1 amachedwa kuti wika face mask. Azikuveka kaya. Mask number 2 amati village witch mask. Number 3 witchcraft face mask. Aizemo face mask. Azikuveka pin on face mask. Ameni. Tamvera. Mask onse amene amachita chosokedwa. Ali ndi mutu oyambirira posiya mayina musimo amawatcha kuti wichale. Wichale yetu ufiti face mask. Makosana zimene ndikukutchulirani sindima inawa zili ni matanthauzo ake. Ameni. Koma anzanga akusukulu lero anzanga kuphunzira mukagwira foni zanuzo ndiye mukalemba mawu kuti devil COVID mask. Musalephere mukapange ndithu mukayike mawu kuti devil COVID kapena devil mask COVID. Zonsezo zikakupasani yankho lofanana. Odi mukundimva? Mmenemu mukachita mwayi. Amen. Kuti mwakwanisa kutosa soti manangala tina zimene sindizitchula pano chifukwa cha nthawi mukayamba kutuluka zinthu ngati amine devil mask. Amine devil mask. Mask amenewa amakhala afulu zopolowekerana. Chimangobwera pakamwapa ndiye chopolowekera kukhutuchi chingwe chopita kukuchi chimakhala chacha chachikulu ndi amatchedwa amine devil mask. Kodi mumveka? So kodi mayina ndikuperekawa tanthauzo lake ndizo linga zake ndi chani okondedwa anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Zikoli sili chimozimozi mmene lidalili masiku amene munkayamba kupembeza. Tasintha ulendo ukupita kukhomo lopapatiza ambiri aife tikakhumudwa matanzanga achipembezo tikakhumudwa amene mukuti iye ayakunama tikakhumudwa tikakafika pakhomo tikukanika kulowa koma lowa lukalili lonse sitinkadya sitinkafika kusamalira sabata masikalita ali pakamo ukakhumudwawo mukandikumbukira simaganiza kuti ndabwera kuzaononga usogolere wa 7 ayi sinufuna kubusa ina ndikuti nene chimene tinkachita dziko ilo ndi chimene chikuchitika ku dziko lapansi. Ameni. Ine sindinena za COVID pano ndikunena za maki kuti nchani
Muli nacho weka kukamwa mwachidziwa. Ndichipembezo mukulemekeza Satana ndipo maskini yonse ili mzina lache zina losimukapeza labwino likuyamba nkutemelera Satana kumapereka uti inuwe lino masapota achipembezo cha Satana kupyolela mwa maskia. Kaya ameni mukundimva inu. Ameni. Magosana ndimvereni ndingochula kwa abiri wokha ndapitulira ndi 5 minutes nthawi yenda kulekezera. Amen. Tambera. Pali maski awa amene amawatcha kuti demo mouth mask. Mugulu limeneli muli mamaski aja akuchipatala. Mwadziwa akupanga 100 mtaunimo. Devil mouth mask. Kati mkundimba ndiye mamaski amene aja amachedwa kuti no mercy. Maski ndiyo ya kuchipatala ija imachedwa no mercy. Amainda bambo ambuya akazati pasa nthawi tsiku lina nyengo lina chaka china mamaskiwa ndachula koma ndimafunika ndizikanthauzira mainawo limodzi mwina tikoza kuwerukira mamaski foloka koma mpaka ukadzapezeka koma mwachidule ndi chipembezo cha Halloween chimene chikusesa mpingo pa Malawi, mpingo pa dziko lapansi ndipo chafala dziko lonse lapansi. Ophunzira akhala mabuluzi wamanamizidwa kuti COVID singalowe chikalira nicho akunena kuti kasamba mmanja matenda wasimutenga chikalira nicho matenda wakupita bena akatengera anthu kumafa. Kodi nzoona kuti chapakamwe achichingateteze ngati ndi mteteze ameneyu ndikubayitsiranji Magosana anzanu akupindula Halloween kupita uko. Mukapita nyumba ili yonse ya chifumu pansi pantaka kupatikiza Malawi olamulira mmene manyumba za chifumu simukapeza ntima masikiti menezo alinawo wao amalemba DVH kazi kumveka hii amainda bambo usango chiona chikuyendachi mchina chake chipembezo chapadera cha mafano ndipo chikutenga mbali pa mioyo yake ya uzimu chikuononganso dziko lapansi. Koma ndikudziwa kuti izizi ndikunena ndi ndani ndi bomu. Amen pingu. So ambuye akuthandizeni kuti inu lero muli ndi mwayi mwayi odziwa kuti ndi chipembezo cha Halloween cha Satana ndipo maskiri yonse imene mumavala ili ndi dzina lake limayamba ndi Satana kupita. Maina ndamene ndikuperekawa ya maina wanalemba hapa alipo 24. Mbea kudaliseni mpaka siku hii.